Croeso nôl I Gaerddôl sydd yn ddigon swm a llwyd o'r marchwiliau'n uchel wrth i'r rhedwyr baratoi I wynebu'r mynydd. Yn sylwebu ar Yr Wyddfa 2010 mae Stephen Edwards a John Hardy. Wel, dyna'r dyn sydd wedi dwyn y sylw I gyd, Wilson Chemweno. Mae'n to hwb i'r ras ydi cael hwn yn rhedag, Steve? Wel, mae hwb fawr i'r ras. Gobeithio ni ddod y ras lenni yn thryw ffynna siop i'r redwyr eraill Ewropeaidd y draw a dros y byd I Llanberis. Gobeithio fe'n gystadleuaeth o'r gwylod i'r copa ac o'r copa i'r gwylod. Ond cyn y ras, munud o ddistawrwydd I gofio Mark Lear a fu farw yn ras y llynedd. Roedd o'n 45 mlwydd oed ac yn redwr profiadol. A'r frawdoliaeth I gyd yn talu teyrnged I gyd redwr. A mae'n cystadlu nhw am bron I 10 mlynedd ar hugian ac mae'n cydymdeimlad ni gyd gyda'r teulu. Reit, dyma ni. 500 o redwyr yn barod am yr her. Di dod o 4 ban byd ar gyfer yr ornest. Kenny Stewart yn dechrau ras a flafar yw'r alwad i'r mynydd. Ac mae'n arw ar weitha'r tywydd anarferol o lyb. Ac mae bron I 500 yn atab yr alwad na. A fy'n ddwyn yn ôl, oedd yn rhyw awr a chwartar. Ac yn enw newydd ar y tlws. Nifer y redwyr o Eryri. Oedran y redwyr yn dod 19 I 70. Ac amball I wynaf cyfarwydd yn mynd trwy Stephen. O, ni'n gweld fan'na wan, Gwynfor Owen o Llanberis di cael 2 hip yn yr 19 mis dwytha. A mae'n mynd amdani i'r copa, fi'n siŵr, i'r awr a chwartar gyfeitho. Ond neis gweld Wilson yn mynd ar y blaen yma wan. Jamie Stevenson sydd yn arwain y ffordd, Wilson Chemweno. Sy'n ansicr iawn ynglyn â'r ffordd, oedd yn gwylio DVD neithiwr I gyrhaeddodd o'n hwyr. Ond dim ond I gwybod o raglen ras Yr Wyddfa llynedd, pa ffordd I fynd. Mi'n ddorol gweld ffordd mae'n rhedag hefyd I gymharu â'r Albanwr wrth I ochro, sy'n rhedag reit gry. A dan nhw, neidr o redwyr yn mynd o Gaerddôl. A dan ni'n edrych nôl ar Llanberis o giat y mynydd. Dyna lle maen nhw'n gobeithio cyrraedd, mae yna rhyw filltir I gyrraedd fan'na. Ac yn barod mae Chemweno ar y blaen wrth fynd lawr rhes Victoria. Ac yn amlwg, mae'n mynd I dorri crib y redwyr eraill o'r cychwyn cynta. A'r biti mawr y dinos neb efo fo. Ie, mae'n sbio dros di ysgwydd a mae'n mynd yn braf, ond mae'n disgwyl I rywun bwsiad efo fo, ond os na neb am fynd, a dyna pan mae'n edrych, mae'n edrych eto, a mae'n sal eisiau rywun ddod efo I bwsiad ar gyfer y recod ella. Roedd na hen bennill doedd, hawdd wedi ac Yr Wyddfa. Hawdd wedi bych chi'n ennill y ras hefyd. Ond mae ar y blaen, yn ôl ar y ddewid wrth gyrraedd giat y mynydd, gerddish I fyna bore yma, mi gymryd awr I fi. Mae o'n a be, mae'n rhyw 8 munud. Di, rhyw 7-8 munud bach da, ond mae'n mynd yn braf, mae'n reitha bod o'n jogio, a mae Richard Williams, Richard Roberts fan ar y ffordd o'r tu nôl ddefo, ond edrych yr i'r rhedwyr yma. Ie, ras rhwngwladol iawn, chi'n gweld yr Eidalwyr a'r Saeson yn mynd trwad yma na. Ond ar hyn o bryd, Chemweno sydd ar y blaen. Fodlon iawn y rhedag fyny, ond wrth redag lawr mae ennill y ras hon. Gweld nifer o redwyr yn mynd drwad. Rwy'ch chi Pippa Jackson yn fan hyn yn gwisgo'r sana di. Mae ar blaen o ras y merchad, un o'r ffefrynnau I ennill y ras yna. Gan I olwg arni hi yn ystod y ras, dwi'n siŵr. Tîm Lloegr yn rhedeg efo'i gilydd. Ac mae yna elfen rhyngwladol i'r ras, Stephen. Oes, mae yna griw bach da fan'na, mae yna 7 fan'na efo'i gilydd yn pwysio'i gilydd I fyny'r llwybr. Pa mor anodd yw'r rhan yma o ras? Mi filltir rhan ar cyntaf di'r anodd a ydych chi'n gweld yr elfenna yn erbyn Wilson a dwi'n siŵr sydd wedi arfer efo hyn ond mae'n dod I fyny I gwastad foti fan'na wan. Mae o'n mynd fyny, mae'n rhaid o groesi all Moses. Mae hein thall wythu Moses yn gadael yr aifft rhaid dweud. Sbiwch hynny nhw, holl ffordd lawr yr all, 500 onyn nhw. Rodri Williams di hwn yn y Crys D efo'r llewis. Cyfrifydd ydi o wrth I waith, felly fedrwch o gyfri bob cam i'r copa. Fel arfer mae tu ôl I ddesg. Heddiw mae'r lethra'r Wyddfa. Wel, tydi hwn i'm yn arafu o gwbl, Wilson Chemweno. Dal yn unig iawn ar y blaen, ond mae'r bwlch tu ôl efo yn cau. Drychwn ni nôl, a dyna lle mae Rolando Piana a Robbie Simpson. Yn dechrau cau'r bwlch ac yr rhedeg yn gyffyrddus iawn. Yndi, mae'r ddau yn rhedeg gyffyrddus a'r Eidalwr yma'n mynd yn braf. Mae fydd o'n gry, mynd i'r copa herwydd mae'r rhan fwyaf rases Ewrop a'r Eidal yn gorffan ar y copa, ddigwydd chi. Felly dyn nhw'n gorau rhedeg lawr? Na, di dim yn yr Eidal, ond heddiw mae ma nhw. Braf I byd nhw, de. Dyma ras am y 4yd, 5ad, 6ad a'r 7yd safle, ac yn y Crys Coch yn y cefn, mi welwch chi Andy Davies, y Cymro sydd ar y blaen yn y ras ar hyn o bryd. I frawd o di ennill ar ras dirgwaith ar blaen. Andy chwarae'r pêl-droed I Caersws, 250 o gem ar yr uwch gyngrair. Ac mae'n y deudad disglair heddiw yn sicr. Ema chi, Pippa Jackson.
Meddu gyda llaw di deithio am stopio'r rhedag yn 2007 oherwydd bydd rhedag yn effeithio ar ei chorff i am. Mae wedi cario ymlaen. Dyna styfnig yn amlwg. Mae'n styfnig ond illa ffordd mae'n gwisgo fyd efo'r sana dy yma, mae hi'n y ffasiwn dy ddim lla bod ydi rhoi help bach iddi. Hon sydd yn ail ar nybri, Katrina Buchanan o'r Alban. Mond yn ddeunaw, a wedi cael llwyddiant yn Ewrop yn ddiweddar. Dyma chi hein yn dal i ddringo. Amball un yn cerdded i fynd rwan, a'r amgylchiadau yn anodd. Wrth i Wilson Chimweno gyrraedd y niwl, ac agosau at y copa. Ond mae'r caman am mynd yn fyrach ac yn fyrach, Stephen. Mae'n yn fyrach ond dechrau arall Moses ma'n wan, a dyn sa chi'n gallu cerdded yn gyflymach na'r rhedag ar hon, bydd mae'r rei gorau yn rhedag i gyd. Mae Piana i weld yn symud tipyn fwy o rhwydd na Chimweno o'i flaen, ond mae di gadael Robbie Simpson tu ôl, felly mae di gadael yr Albanwr. Ond mae hein yn derbyn y gefnogaeth lawr y mynydd. Grandwch ar y clycha. Gwych, mae'n fatha rhyw ras Ewropeaidd, yr Tour de France, clycha'r gwartheg yna, ond defaid o gwmpas ni ddim dim gwartheg. Ac yn cael ei sbwylio gan y Vuvuzela yn anffodus, yr holl ffordd o dde Affrica. Jenny Hemming ydi hon yn y coch, di ennill ras Welsh Siapod yn ddiweddar, yn enedigol o'r fenni. Wel, mae'n datblygu ras ddiddorol iawn ar y copa. Chimweno'n hir o goes, ond yn fyr o gam bellach. Ac mae'n edrych yn aml iawn dros i ysgwydd. Dim ond wastio chi bach amser yn sbio dros i ysgwydd, ond mae'n dal i ffeindio rhywun os rhywun eisiau bwysio dy fyny. A'r rhedeg i fyny'r part sydd ni wedi cael ei ail-wneud hwnna ar all Moses. A Piana di hoelio i sylw ar gefn Chimweno. Ac yn agosau efo bob cam. Ac yn edrych yn gry dros ben. 5-6-3 ydi Gwyn Arfon Williams o'r Yr Harriers. A tu ôl efo, Pippa Jackson sydd ar flaen ras y merchad. Dechrau cerdded chydig bach a Katrina Buchanan tu ôl ddi fel gwelwch chi. Bellach o fewn decllath, mae hi'n dal i redag fyny'r allt. Felly mae'n hynod o glos rhwng y ddwy yna. Mae fwy o frwydr personol i'r rhain. Gorffan yw'r nod lawr y mynydd. A chwarae teg ddyn nhw. Mae'n cael cymerdwyeth ar caffi hanner ffordd. Ydy tair o genod lleol fyna'n cael pasio caffi hanner ffordd i fyny. Dipyn o ffordd i fynd. Wel, fyny nes at y copa. Mae yna newid yn y ras. Mae Piana wedi dal fyny efo Chimweno. Mae di dynnu o'n ôl fesul llaffan. Mi ath y gŵr o genia yn sydyn iawn ond bellach yr Eidalws ar y blaen. Ac yn gyntaf mae heibio fo, mae yna fwlch o bymllath a mae Piana yn mynd am y copa a Chimweno yn diodda. I cyffordd nath hwnna, oedd yn mynd lawr o 30 second mewn car doedd am fflio heibio fo. Mae yna newid bod yn ras y merchad hefyd, oherwydd mae Buchanan ar y blaen ar hyn o bryd. Bod hi'n cerdded, mae ar y blaen i Pippa Jackson, lle mae hi sgwni. Wel dyna hi, rhyw ddeclla tu ôl yn y crys coch a gwyn, felly newid yn ras y dynion, newid yn ras y merchad, amser ni fynd i'r copa a dot. A mae'r hedwyr cynta yn dod i'r brig nawr, a sy'n byd rhyngddyn nhw cofiwch, maen nhw'n dod lan y llethre yna yn agos iawn. Sgwni, oedden nhw'n agos o gwbl at dorri'r record i'r copa. Diolch ti dot, cwestiwn teg, y record, Robbie Bryson 1985, 39.47. Ond diolch yn mynd i dorri'r record. Rolando Piana yw'r cynta i'r copa. Gwchiadau'n ofnadwy bellach, gwynt, glaw, niwl, 43.21. Wilson Chimweno ar ei ôl o. Dwi'n siŵr diolch wedi gweld i byd tebyg yr amgylchiadau sgynnon ni ar y Wyddfa ar hyn o bryd. Ond y Liam ar ei ffordd lawr, a dwi'n credu bydda'n edrych ymlaen at hwnna, erbyn i lun o'n album Ryw Deulu. Gobeithio bod nhw mond yn cyrraedd lawr yn saff, dyna yw'r dymuniad. Oedd un amgylchiadau'n wael, ac mi oedd nhw'n lawr y cledra. Mae ras da i'r Albanwyr, Katrina Buchanan ar y blaen y ras y merchad, dim ond y ddeunaw, mond deunaw di Robbie Simpson hefyd. Ac mae o di cyrraedd y copa dan 3/4 awr, geith o fynd lawr y cledra. Ond ar y cledra yn barod, mae Chimweno, a rwsyd mae o ar y blaen. Does am golwg o Piana, mae o di diflannu yn y niwl. Sgwni ysfedydd dot egluro chydig bach mwy, mae hi ar y copa wrth gwrs. Sa'n falle bod fi'n wrong? Fi'n siŵr bod yr Eidalwr na di mynd ffordd wrong. Fi bron yn siŵr bod e di mynd ffordd wrong. Mae gymryd o niwl am top na, sa'n siŵr iawn. Mae'r stiwardiad yma, mae gymryd o waith dyn nhw i gadw trefn ar y cerddwyr a'r hedwyr. Oedd y cerddwyr yn y ffordd mewn gwirionedd, oedd nhw'n trio symud nhw. Dwi'n yn gwybod le mae wedi mynd.
Wel, na ni ddal fyny efo hwnna yn sicr, ond ar hyn o bryd, Chemweno sydd ar y blaen. Ond diolch yn edrych yn gyffyrddus iawn dod lawr, Stephen. Dim o gwbl, wedi cael cerddwydd a'r hedwyr dod i fyny, pob yn ei lleddfo, ond dwi'n meddwl neith Robbie Simpson ddal i fyny braf iawn wan. Wel, i gliro rwy'n sy'n cyrraedd y copa fewn awr, maen nhw'n cael dod lawr y lein, y tren wedi stopio er mwyn caniatáu yr hedwyr i fynd ffordd na. A rwan Baldacini di hwn yn dod, fod i'r pedwerydd i gyrraedd y copa, ond mae'n y trydydd safle, da ni newydd glwad bod piana di mynd lawr llwybr rhydd ddi. Geith o'i droi yn ôl. Katrina Buchanan yw hon, y cyntaf o'r merchad. Mae hi yn agosau at y copa. A mae'r bwlch rhwngthi hi a Pippa Jackson yn dechrau agor rhywfaint. Yndi, mae Katrina'n edrych yn braf iawn, dwi'n gwneud clogwyn coch yna wan a Pippa yn stryglo. Andrew Davies yw'r Cymro cyntaf i gyrraedd y copa, ond ar y ffordd lawr mae yna newid wedi bod. Mae hwn ar y blaen bellach, Robbie Simpson. Yndi, mae'n fflio mynd, ond hwn di cryfdera Robbie, a mae'n gwybod yn union dydy Wilson ddim licio dod lawr, ond mae di cymryd y fantais i fynd lawr amdani. A mae hwn yn diodda, Wilson Chimwemo. Dio ddim di arfer dod lawr, mae rhy garegog iddo fo. A mae hi'r ferch gyntaf i gyrraedd y copa, Katrina Buchanan. Mae di agor bwlch. A dyna ni, 52 munud i gyrraedd y top. Pippa Jackson yn ail. Felly mae ras y merchad wedi datblygu'n dda iawn. Ond mae'n Albanwr ar y blaen y ras y dynion ac Albanes sydd ar y blaen y ras y merchad. A dyma chi Robbie Simpson ar frys i gyrraedd y gwylod. Dwi'n lawr all Moses meddwl yn teg at caffi yn ar ffordd ar edrych yn braf iawn yn bwndian off y crigiau na ddigwyr chi. Edrych yn braf, a mae hwn edrych ar bambi, Stephen. Yndi ma, dy ddim o licio, a chi'n gweld, mae'n wastad iawn ar ei draed o gwbl, ydy. Gradur. Drian. A mae'n dall popeth am ras Yr Wyddfa bellach. Eto'n dal i edrych yn tu ôl, felly mae o'n poeni bod yna fwy yn mynd i basio fo. Yn siawns bod o'n clywad nhw bellach. Dal i ddringo mae'r rhain, 1-3-3 yn y Crys Melyn ydy Andrew Craig. Gwrs yn gyfarwydd iawn â llethra'r Wyddfa. Ac mae ymhell ar y blaen, a mae yna dalent ifanc iawn gan yr Alban yn y gŵr yma. Mae'n bomio lawr o'n John de, mae'n gyfforddus iawn dy lawr teg at caffi yn ar ffordd wan. Ia, fod i'r cyntaf wrth fynd heibio. Dim amheuaeth. Hwn oedd ar y blaen yn mynd fyny heibio'r caffi. Fe gynnal gwmni cyn mae hir y fyd. Fydd Baldacini a De La Torre a Ian Holmes ar y cefn yn dal yn ôl chi bach, ond i fydd oedd i passion o cymryd hir sy'n ni'n meddwl. Katrina Buchanan ar ei ffordd lawr. Gyda edrych yn esmwyth iawn, Stephen. Yndi, mae'n braf iawn, mae'n trio ffeindio ei ffordd rhwng yr hedwyr dod i fyny a'r cerddwyr de, ond mae'n mynd yn gyfforddus iawn. Techneg ydy popeth wrth redag lawr yr all. Katrina Buchanan yn ennill i chap cyntaf dros yr Alban. Jill McCura yn fan hyn hefyd o'r Alban. Bedwaredd i gyrraedd y top. A Sula Young ar ei hôl i. Yr Albanwyr yn gri. Ond pam felly, Stephen? Wel, mae'r Albanwyr wedi rhoi y cyfle i'r criw ifanc, y genod a'r hogiau ifanc, i danos i dalent. A fel welwch chi wan, Robbie Simpson yn dod ar gwastad foty yn gry iawn. Fa ma di'r lle peryg lle mae coesa eisiau gweithio, ond mae o'n agosau i llinell derfyn ac yn braf hyd. Ia, yn sicr mae'n pyn o fwlch rhwngtho fo, ond mae yna frwydr mewn mlaen am yr ail safle. Oed, ei gynharach Ian Holmes wedi pasio'r Eidalwyr, a mae wedi wneud efo Baldacini a De La Torre, a mae i Holmes yn yr ail safle yn dod lawr yr un ffordd am y hebron y gwastad foty fan'na. Ia, da chi'n gweld yr amgylchiadau, mae'n i bod yn wael yn sicr, ond dyn nhw ddim yn effeithio ar Katrina Buchanan. Yn dewis i ffordd yn ofalus iawn, yn mynd o gam i gam, ac yn osgoi ambell i graig. A dyma hi sydd yn ail, Pippa Jackson. Edrych yn well yn mynd lawr nag oedd hi'n fyny fan oll o'na. Dim yn swnio, maen nhw'n gyd ar y llwybr eleni, geith nhw mynd ar y gwair ar y dde, ond maen nhw'n tueddu fynd lawr y llwybr sy'n ddar newydd o'r cwrs. Di'n haws rhedeg lawr pan mae'n lib na pan mae'n sych? Wel, dych chi weld sgidiau sgyn Robbie wan, maen nhw'n sgidiau mynydd a mae lleill o sgidiau lôn. Mae o wedi dewis sgidiau mynydd, ond mae rhaid bod yn braf ar hynna, ond mae o'n mynd lawr am y llinell derfyn i wylltir i ffwrdd wan. Braf gweld pentra Llanberis yn y pellter. A chi'n dod lawr o'r mynydd gan i weld, ac Ian Holmes. Wel, mae o'n arbennig o ddod lawr yr all. Ydy'n gallu cael bwlch? Dwi'n yn siŵr neitho, oherwydd gath o'r anaf bach i fyddefnos yn ôl, mae'n diodd ar rhedag y ras bythefnos yn ôl nes, a sa fo'n ffit iawn sydd wedi curo hon eleni. Sydd wedi ennill y ras di'r gwaith o'r blaen. Ac bellach, mae'r Eidalwyr yn amlwg iawn. A dyma fo Chimweno, y ffefryn ar ddechrau'r ras. Dim yn edrych gymaint y ffefryn rwan. Na, dim ar y ddau rhedwyr o Loegar yn dal i fyny fo. Dwi'n meddwl bod y passion yma chydig gwan Robert Becker a hefyd Danny Hope yn mynd heibio fo. Ja, Danny Hope yn byw mewn gobaith. A dyma chi, Tegid Roberts, sy'n o gymeriadau mawr y ras. Farfar yn reidio i feic i Llanberis yn rhedeg y mynydd am dar beic adar. Dwi'n siŵr os nath o heddi fo'r tywydd yma, ond dwi'n licio dod lawr chwaith.
A mae'n ambell un wedi anafu, a mae'n eisiau pwysleisio pa mor beryglus gall y ras mae fod, ac mae yna bobl allan na o'r clwb mynydda hefyd i helpu. Oes, dwi'n ydych chi'n sôn gen i 60 o farsials ar y mynydd a ryw 30 o achub mynydd. Gobeithio bod yn cyrraedd lawr yn ddiogel. Da chi'n clywed chwipan y marshal yn deud bob tro bod yna redwr yn dod. Sawl un wedi disgyn. Fama di'r dan lle mae'ch coesau chi yn dechrau gweithio hanner ffordd i lawr. Da chi'n gael eich llechio lawr y mynydd, ond mae rhaid i'r coesau gweithio yma rwan. Mae hon yn rhedag lawr y mynydd. Rhedag yn braf iawn fi chwarae teg ddi. 19 mlwydd oed, fel Robbie Simpson sydd ar flaen y gad y ras y dynion hefyd. A Katrina Buchanan yn mynd i ennill y ras y merched WNE. Sa fyddi hon neud rhywbeth amdano fo yn y rhyw milltir a hanner sydd ar ôl. Na, dwi'n meddwl, mae Katrina wedi eich bach o lid go dda i fynd o fanna i'r cae. Jenny Hemming yn y 7fed safle ar hyn o bryd. Gobeithio curo i record bersonol fel mae nifer o'r rhedwyr wrth gwrs. Ia, mae hi'n edrych dda wedi gweithio chi, mae ar ffom tymor yma a gweithio allan i gyd o'i amser. Ond mae fo'r ceffil blaen, yn cyrraedd giat y mynydd, lawr ar y tarmac. Ond un yn golygu bod ti'n hawdd rwan, mae'r tarmac yn achosi cryn broblemau i'r rhedwyr. Nôl fyny'r mynydd, mae Chimwenon 7fed bellach. Di'n ei ddeud gynharach, bysa'r Robert Baker a Danny Hobb yn ei basio fo, maen nhw wedi wneud, a Baldacini'n dod fan ywan, trio dal i fyny ar criw o'i flaen o. Ian Holmes ydy'r un dwi'n credu sydd o'i flaen yna, dyna ddylsa fod, ia wir, dyna fo. Y dda iawn lawr y mynydd, ond pa mor dda fydd o ar y tarmac o fan hyn fewn i'r diwedd? Mae'r rhedeg ar y tarmac, fel ydych chi weld, mae'n fflio lawr yma, a mae'ch coesau chi, eich traed chi ar dan, a mae rai chi fynd amdani, dim ots pa faint mae'n brifo, ond mae rai chi fynd. Sgwrwch chi ond rhyw hanner milltir rwan. Andrew Davies ydy hwn yn cyrraedd giat y mynydd. Y Cymro cynta. Nath o'n dda iawn y llynadd. Mae'n mynd yn dda iawn eleni. Piana di hwn, mae yn ôl ar y llwybr. Wedi o'n mynd y ffordd anghywir o'r copa. Cynta i'r copa. Diolch yn y 10 ucha bellach. A dyma ni, Rodri Williams yn pasio'r caffir hanner ffordd. Mae o wedi wneud yn rhyfeddol o dda. Don Williams o'i flaen yma na'r got las dros 60. A Brian Wills ydi machub mynydd Llanberis ydi hwn yn mynd drwy'r. Diolch fawr i criw achub mynydd am helpu ni allan. Ia wir. Katrina Buchanan yn cyrraedd y giat. Mae hi ar y tarmac rhyw filltir o'r diwedd. Pippa Jackson yn ei herlu ti. Ond a fydd hynny'n ofer. Wan da ni ar ddall bellach bod Robbie Simpson yn meddwl bod o'n ail. Oherwydd wrth gwrs diom di gweld lle ath yr eidalwr ar goll ar y copa. Felly diom yn sylweddoli bod o'n gyntaf ar hyn o bryd. Mae di bod cyrraedd y copa, mae di meddwl bod o'n ail, dyna pan mae'r rhedeg mor braf. Dyma ras yma trydydd safle, y ras y merchad. Ar y blaen efo'r cap mae Jill McCura. Ond ar gefn y grŵp yna o bedwar mae Lauren Ieska o Loegr. Felly fydd hi'n dipyn o ras rhwng y ddwy yna, rhwng y giat a chaer ddôl. Fyny ar y copa, Andrew Craig yn gorffan. Right, I round at it. You alright? Do. My coach? Cer o Danny. Ti'n teimlo'n oce? Do. Da iawn ti. Diolch. Rhyfedd y fyd, dyn yn gwrthod coach gyn dot. Mae'r negas gyda llaw wedi cyrraedd Robbie Simpson. Mae o'n gwybod bod o ar y blaen. Gella ymlacio chydig bach. Mi gallu tho gen y ryw 200 llath i fynd tan y lluniau llerfyn, ond darn yma dio ddim yn licio dan gwastad, mae'n licio dod lawr a fyny mynydd, ond sgyn nhw'n llawer i fynd o'n ryw 100 llath i fewn i'r cae. Sym eisiau fo boeni bellach. Oherwydd mae di concro'r llethra a'r creigiau geirwan. Mae di meistroli'r tarmac. A rwan dim ond canllath o laswell sy'n disgwyl y glaslanc o'r Alban. Mi fu yna enw newydd ar dlws ras Yr Wyddfa. A synnyn ni ddim pe mae'r enw'n ymddangos droion a thro dros y blynyddoedd. Mae yna record wedi thorri leni. Yr enillydd fenga erioed. 19 mlwydd oed ydi o. A Robbie Simpson i enillydd ras Yr Wyddfa 2010. A dyma chi ras am yr ail safle. Ian Holmes ar y blaen, mae Baldacini ar ei olo. Holmes edrych roed i ysgwydd, o hwnna'n gamgymeriad. Mae chi Baldacini yn dod, maen nhw gam wrth gam am y lein. Baldacini yn ail, ac Ian Holmes yn drydydd. Robbie, many congratulations. The youngest ever winner of the Snowdon Race. It's a remarkable achievement. How do you feel? Oh, great, yeah. Just unbelievable. Enjoyed every minute of it. It's just awesome coming down, you know, so many folk cheering you on and stuff, and it's just magic. Like. What was your game plan from the beginning? Well, I would go steady on the road, and then just when it flattened out, just try and make up some time, and then just see if I could get anywhere near the Kenyan at the top, and just try and, you know, catch him on the way down if I could. I believe this is the first time you've actually run in this race. Yeah, the first time I've done it, because I'm only 18, so
first year I'm old enough to do it. Robbie, once again, many congratulations, well done. Thanks a lot. Robbie Simpson ddim yn hau I brofiad o'r Yr Wyddfa, ac byna rai rhedwyr dal allan ar y llethra hefyd fyddwn nhw'n ôl yng Nghaer Ddôl cyn by hyd. Wilson Chymweno yn gorffan yn y seithfed, Andy Davies y Cymro cynta adra tu ôl iddo fo. I enjoyed the race because when I was going up it was really easy for me. But coming down it was terribly, totally catastrophe for me. So I lost a lot when I was coming down. Have you enjoyed the experience of being here? Yes, I enjoyed the experience very much. Are you likely to come back again to compete next year? Maybe not because running downhill is, I hate it. A very honest answer. Nice to meet you and Thank congratulations you once again. Thank you. Dwi'n credu bod o'i gael dipyn o sioc o ras Yr Wyddfa rhai cyfadda hynny. Mae wahanol iawn I Kenya. Mae hein dal ar y copa. Ac mae Gareth wedi cael cwmni y Cymro cynta adra, sef Andy Davies. Andy, sut oedd I chi? Anodd unwaith eto. Eitha nice, dwy dim person o flaen fi neu tu ôl fi, felly dwi'n gallu take it easy ar y ffordd y lawr. Dyma'r eidalwr coll Rolando Piana. Sa'r ras fod tipyn gwahanol dybyn ni, pe fe ddim wedi mynd lawr llwybr hyd fi. Gold blin yn fo. Ydy hon i'm yn flin o gwbl. Mae'n mynd I ennill ras y merchad Katrina Buchanan, fel Robbie Simpson yn 19 oed, fel Robbie Simpson yn chweched ym Mhencampwriaeth Ewrop, a hefyd yn rhedag ras Yr Wyddfa am y tro cynta. Mae hefyd yn torri record fel y fenga rioed I ennill y ras, fel Robbie Simpson wrth gwrs, ia Katrina Buchanan I enillydd ras Yr Wyddfa I ferched 2010. Well, Katrina, it's been a tremendous day for Scotland. Robbie winning the male race, and you were the first female back from the summit. How do you feel? Really pleased. It was total unexpected. I thought I'd just see how I went, but I'm really pleased. And looking forward to coming back next year? Yeah, go for it. Katrina yn edrych mlaen a dod nôl, ond beth yw dyfodol y ras, Stephen? Wel, nod ydi cael yr ochr Ewropeaidd a cwpan y byd ella pwymwyr, ond heb anhofio'r ochr gymuned hefyd, pobl lleol. Ia, yn sicr, a dyma chi Matthew Roberts, rhedwr rhyngwladol I Gymru, yn gorffan ras Yr Wyddfa 2010. A beth sydd angen efallai, chydig bach o ddyfnder talent ymysg y rhedwyr I wthio'r ceffyl a blaen I amseroedd gwell, heb anghofio y bobl leol, David Wyn Williams yw 556, 168 yn I ddilyn o Aled Edwards o Glwb Eryri. Ac yn gorffan, Jenny Henning, hefyd o Glwb Eryri, yn gwisgo Crys Coch Cymru ac yn torri I record bersonol. Jenny, mae ras ar ben, falch o fod wedi gorffen. Do, diolch I ddiw. Bob dim drosodd tan blwyddyn nesaf wan. Sut oedd y ras eleni? Iawn, caled yn mynd I fyny, llithrig yn dod I law, a da nes I ddisgyn drwy waith. Tywyd delfrydol I redeg, da I regdwyr, tyfo, dim i'r spectators yn amlwg, ond mae'n gret, mae'n tymheredd yn digon oer, tyfo. O'n i'n anelu at awr a hanner, ac do'n i'n chwilio bod fi'n medru cyrra awr a hanner stage, dwi wedi bod yn mynd I fyny unwaith o'r wythnos ers dechrau mis Mai, jyst yn treinio, tyfo, tra bod yn ogyn bach yn yr ysgol feithrin. A dyn, y gorau dwi wedi gwneud yn mewn training ydi 63 i'r copa. Ond just o dan yr awr heddiw, so o'n i'n gwybod o'n i'n cael descent rhaid da, so o'n i'n mynd I dod i'r awr o dan hanner awr, tyfo. Ar nod flwyddyn nesaf fydd curo amser flwyddyn yma? Dwi'n gwybod na'n 80 flwyddyn nesaf. Gormod o pressure ar chdi os ti'n redeg mewn Crys Coch. Mae well gael I redeg mewn Crys Eryri. Wel, dyma chi ddau yng Nghrys Eryri yn brwydro am y lein. Gan nhw drafod hwnna dros beint. Rai Paul Jones a Richard Emlyn Jones yn illodd. Ac nifer o redwyr yn dod fewn ac yn falch o weld y llinell derfyn. Mae wedi bod yn frwydr galad yn y gwynt a'r glaw. Ond maen nhw gyd wedi cyrraedd y copa ac maen nhw wrthi'n cyrraedd adran saff. A dyna yw'r peth pwysig wrth gwrs. Wrth nhw goncro I brwydr bersonol yn erbyn y Wyddfa. Ac chi be, chi ganmol I dewrder a'i dycnwch nhw. Dyma Rodri Williams, yw'r cwmni merch Llanberis, Ali Thomas wrth groesi'r lein. Rodri, pryn wyt ti wedi cael cyfle I gael dy wyn tatat ar ddiwedd y ras. Nes ti fwynhau o? Do, gret. Awr 45, 2 funud off llynau, ond dal bles iawn. Bydde di'n hel atgofion am yr wythnosa sydd I ddod wan ar ôl cyrraedd yn ôl i'r swyddfa'n Llundain? Byddaf definitely, mae nôl I waith fel cyfrifydd, ddim yn gymaru I o'n I fod yn onest, a bydde'n ymhoeso fi am wythnos neu ddoi arall. A dyma chi ddyn dewr, mi wrthodd o coach gan Dot ar y copa, Andrew Craig bellach ymhell o'i chryfanga hi lawr yng Nghaer Ddôl.
Mae'r ras ar ben, Andy. Mae'n bwrw glaw. Ti di blino? Cwestiwn gwirion, siwr o fod. Dwi di blino, ond dwi teimlo dda, amser da. Dwi reit hapus efo'r amser. Be oedd amser di? Just yna 150 dwi'n weld, 148. O'n i disgwyl i ddod amser 2 awr. Wel, trwy mae hwnna bonus mowr i fi. Simon Stacey yn cael cwmni wrth groesi'r lein, a mae yna ddega di croesi, mae'n llain o 2 awr, sti ma. Oes, ydych chi'n gallu neud o dan 2 awr, mae yna'n her bersonol da i bobl de. O, yn sicr, bob un a'i stori wrth gwrs, a'i ing, a'i boen. Efo nhw'n cofio'r Wyddfa. Dyma chi Glenda Davies, nath ei weld ti mewn traffath, hanner ffordd drwy'r ras. Wel, fe gynnu nhw stori ddau prwn y cyrraedd adra. Bob un ohonyn nhw. Ac mae ambell un efo fwy o straeon ag eraill. Megis Malcolm Jones wedi rhedeg ym mhob ras ers 1976, a hynny'n lifra Eryri a greuwyd ar gyfer y ras gyntaf un. Malcolm wrth i fod wrth groesi'r lein, fel mae di gwneud sawl gwaith o'r blaen, a dwi'n siŵr y fydd o'n ôl blwyddyn nesaf gyda cannoedd yr aeri. Mae bob lliw a llun yma, bob steil, bob un wedi mentro i gopa'r Wyddfa. Ond pam ydda chi? Dwi'n beth yr adeg o arfer, o'n i just eisiau gwneud ras Wyddfa, take off the list, a then dwi'n mynd i baet o dda. Dwi'n beth yn mynd yn haws na di. A dwi'n meddwl, mae blwyddyn arall ar y coc o ran oed, a dwi'n beth yn mynd yn haws. O, tro cynta a, wel, bug de, so yn dol blwyddyn nesaf, mae'n siŵr. A dyma ni canlyniad ras Yr Wyddfa 2010. Robbie Simpson o'r Alban yn gynta. Doedd o ddim ar y blaen ar y copa, ond mi orffennodd yn gynta yng Nghaer Ddôl. Alex Baldacchini, yr eidalwr cynta adra. Be sydd wedi digwydd heblaw bod Piana wedi mynd lawr y llwybr anghywir. Ac Ian Holmes yn wythfod ar y copa yn gorffan yn drydydd. Ras y merchad, Katrina Buchanan ymhell ar y blaen o'r cychwyn un. Pippa Jackson wastad yn ail, a Lauren Ieska yn cipio'r trydydd safle. Ac mae Simpson, Holmes, Buchanan a Jackson mynd i redag yn yr Eidal. Rwy'n draw i gynrychioli ras y Wyddfa mewn ras sydd gael ei feillio efo ras arall yn Morbenio ym mis Hydref, felly dechrau mlaen am hwnna. Ia diwrnod yr Albanwyr ifanc oeddi Robbie Simpson a Katrina Buchanan, i'ch dau mond yn 19 oed. A mae Dot Drian dal yn y niwl. Ie, mae fi dal ar y copa, allai weid yn lawr yn galon bod fi wedi mwynhau mhrofiad cyntaf ar y Wyddfa, fod i'n lif soper. Ond allai ond rhyfeddu at yr hedwyr yma heddi. Yn cyrraedd y copa yna, yn y tywydd yma, mae mor llithrig, a dal i wenu, a'r amserodd hefyd yn gwbl anghredadwy. Felly mae'n bryd i fi nawr ddechrau am ffordd lawr. Mo'n gobeithio fydde na cyn iddi nosi, ynddo fe. Diolch Dot, diolch Stephen a diolch John. A dyna ni am blwyddyn arall. Chafodd record y ras moethori, ond mae hi wedi bod yn ras hanesyddol serch hynny ac yn ddiwrnod cofiadwy iawn i'r Alban. Katrina Buchanan yn 19 oed yn ennill ras y merched, a Robbie Simpson yn ta hefyd yn 19 yn ennill ras y dynion. Y ddau ddenga erioed i ennill ras yn y Wyddfa. O Llanberis am eleni, hwyl fawr i chi gyd.